Gai ar eich rhan chi gyd, fioch I Dara ac I Edward am yr enghreifftiau dyn ni'n ddiderbyn heddiw. Sy'n sicr wedi'n ysbrydol I ystyried bod na bethau gwahanol allwn ni'n neud yng Nghymru. Ac gyda erbyn y pwyntiau neud bod yn gynharach. Nid bod ei ddyn nhw'n slafydd, ond sy'n gynnu gymryd yr ysbrydoliaeth y dychymig yr uchelgais a'r weledigaeth yna a'i drosi fe i'n sefyllfa ni yma. Dyna ni wedi dod os yn gilydd heddiw ar adeg o argyfwng tai, ledled Cymru, argyfwng sydd hefyd yn bygwth dyfodol ein cymunedau Cymraeg yn hynny. Clymson gan lyfarwyr rhai'r cymunedau hynny yn gynharach yn egluro'r heriau tai difrifol mae'r boblogaeth leol yn ei wynebu. Yn ogystal â rhai yn reitio gobeithio o ymdrechion lleol I newid y sefyllfa er gwell. Mae allu pobl ifanc a theulodd I ddod o hyd I gartrefi fforddiadwy i'w brynu neu ei rendi, yn arwain at lawer ohonynt yn gadael I cymunedau. Sydd yn ei dro yn effeithio ar y ddarpariaeth o wasanaethau hanfodol, dyfodol ysgolion gwledig, y gweithlu sydd ar gael I fusnesau lleol, a chymdeithasau y cymunedau hyn yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn ddiwylliannol. Mae'r argyfwng tai hefyd yn rhoi pwysau sylweddol ar wasanaethau tai ar awdurdodau lleol, fel ydym ni wedi clywed. Y cynifferthro yn niferoedd yn ymwydydd ar ystri aros tai cymdeithasol ac yn y nifer o gyflwyniadau digartre a phobl mewn lletu dros drw. O ystyried y galw parhaus am gartrefi fforddiadwy o bob math a'r nifer cynyddol o bobl sydd angen tai, mae targed Llywodraeth Cymru I adeiladu 20,000 o dai cymdeithasol newydd yn eithaf yn obsennol ymhell o fod y digonol. Gwelsom ostyniad difrifol yng nghanran siaradwyr Cymraeg 17.8% o boblogaeth Cymru yn cyfrifiad 2021. Y ganran isa y gymlogwyd erioed. Gwelodd pob awdurdod lleol yn y gogledd a'r gorllewin o ostyniad yng nghanran y siaradwyr Cymraeg. Dangosydd clir o'r llifft i'r Saesneg mewn cymunedau Cymraeg eu haith a lle mae'r argyfwng tai wedi bod yn ffactor arwyddocaol. Cydnabyddol yn ymdrechion Llywodraeth Cymru I fynd i'r afer ar argyfwng tai mewn cymunedau gwledig ac arfordirol, megis y pecyn hir ddisgwyliedig o fesurau cynllunio, trelliant a llwyddedu i reoli niferoedd angytrefi a lletu gwyliau. Serch hynny, mae ein destun pryder. Mae Cyngor Gwynedd yn unig awdurdod cynllunio hyd yma I gychwyn proses cyfarwyddi'r artikl 4 er mwyn gallu defnyddio'r pwerau cynllunio newydd. A bydd y Gymdeithas yn parhau I bwyso yr awdurdodau cynlluniau eraill I ddilyn y siampl Cyngor Gwynedd cyn gyntaf â phosib. Cefnogwn y pwyslais yn rhaglen beilot a ailgartrefi a fforddau dwy a dwyfor a cynllun tai cymunedau Cymraeg a gefnogi cymunedau I ddatblygu datrysiadau tai dan arweiniad y cymunedau eu hunain. Ac ydyn nhw'n gobeithio yn wir yn disgwyl gweld y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn gwneud argymhellion polisi radical sy'n gymesur ar bygythiadau I ddyfodol Cymunedau Cymraeg a fydd yn cyhoeddi ei droddiad I Lywodraeth Cymru yr haf nesaf. Gadewch chi'n ystyried rhai o wendidau'r drefn presennol ac atebion polisi posib mewn Ddeddf Eiddo Flaengar. Un o'r ffactorau allweddol y tu ôl I gostau tai cynyddol a'r gostyngiad yn fforddau dwyau tai ar draws y Deyrnas Unedig yw masnacholi tai, sef trin tai fel ased neu nwydd ariannol. Mae'n rhaid I ni draws newid yr holl system dai I leddfu effeithiau y farchnad I gored, roi anghenion lleol cyn elw a thrin tai fel asedau cymdeithasol er bydd pawb. Hoffwn dalu teyrnged I tai pawb y sefydliad tai siartredig yng Nghymru a siartau Cymru am hyrwyddo'r cysyniad o gorffori'r hawl I dai digonol yn ein cyfraith ymestig. Ac am sicrhau mwyniad yn y cytundeb cydweithredu trwy y Llywodraeth a Phlaen Cymru I goeddi papur gwen ar y pwnc yn ystod tymor y seriad hon. Mae Cynhadledd yr Iaith yn cefnogi cyfforddi'r hawl I dai digonol a fyddai'n gosod dyletswydd gyfreithiol ar Llywodraeth Cymru, awdurdodau lleol a darparwyr tai I roi polisi ar waith I sicrhau bod cartrefi'r diogel yn cael ei ddarparu I bawb. Mae'r hawl I dai digonol eisoes yn rhan o gyfraith ymestig nifer o wledydd a rhanbarthau Ewropeaidd eraill, gan sefydliad egwyddo'r achweddol bod tai ased cymdeithasol ar diben gwasanaethu lles pawb, for the common good. Rydym wedi dysgu am sawl enghraifft o polisi ar Blaengar gan awdurdodau lleol yn yr Undeb Ewropeaidd sy'n hybu model marchnad cymdeithasol
er mwyn lleddfu amrywiadau mewn prisiau a darparu digon o gartrefi fforddiadwy ar gyfer aelwydydd uncymysel a chynolig. Mae'r ymariadau hyn yn ddi ffail yn cymryd galluogi a datblygu llawer mwy o gartrefi mewn perchnogaeth gyhoeddus a chylwythredol. Gyda'r awdurdodau lleol yn gweithredu fel llynwyr allweddol yn y farchnad. Hoffen ma awdurdodau lleol Cymru yn cael pwerau dymusol eang i hwyluso datrysiadau tai fforddiadwy fel yn Barcelona a Fiena. Megis Hawl yn gwrthod y cyntaf ar dau ac eiddo eraill a ddaw ar y farchnad. Er na fyddai am gorffori'r hawl i Dai Digonol yn datrys holl broblemau tai Cymru yn y tymor byr, byddai'n gam cyntaf pwysig tuag at sefydlu system dai decach fwy cynhwyso i ddiwallu ynghyn am pawb yn y tymor hir. Tra byddai mwy o gydsefi mewn perchnogaeth cyhoeddus a chymunedol yn dylanwadu'n garanhaol ar ffordd dwyedd yn y farchnad dai hynach, bydd angen gwneud llawer mwy. Yn y blynyddoedd diwethaf, gwelsom esiamplau niferus o gymunedau gwledig ac orfodiddol, y cymunedau a bobl wedi effeithiau gweitha y farchnad dai agored yn ystod cyfnod pandemig Covid, yn gwrthwynebu ceisiadau cynlluniau ar gyfer datblygiadau tai fforddiadwy. A hynny, a gweitha y cynnydd sylweddol yn y niferoedd yr esio aros, cyflwynadau digartre a phobl yn llety dros dro. Un egrychad am hyn yw bod cymunedau wedi colli hyder yn y system gynllunio, ac yn rhwg dygus o ddatblygwyr tai a chymdeithasau tai. Gadewch mi roi enghraifft o sefyllfa Gwynedd sy'n egrifo'n safbwynt. Dangosodd ymchwil diweddar gan gyngor Gwynedd fod 65.5% o boblogaeth y sir honno ar gyfer taledd wedi eu prisio allan o'r farchnad dai. Ac mewn cymunedau gyda chyfrain uchel wael cartrefi a llety gwyliau roedd y ganran yn llawer uwch. Mae cymuned botwnog ym Mhenllyn yn un o'r ardaloedd hynny. Mae gan ddatblygwr lleol gynlluniau i godi deunaw o dau fforddiadwy ar safle yn y pentre, a fyddai yn y pentraw yn cael ei lleoli gan Cymdeithas Dai. Mae llawer o bobl ar ardal yn gwrthwynebu'r datblygiad am sawl reswm. Anfon rondrwydd yma broses yn cynghori gyda'r gymuned, bod nifer y tai yn fwy o'r angen lleol, bod galon dau fforddiadwy prynu neu tai ar rhent cymdeithasol, amheuon o iaith a rhaid am ei fyw yn y tai newydd ar effnaeth ar ddefnydd y Gymraeg yn y gymuned, a diffyg eglurder yn hyll beth ydy'r diffiniad person lleol mewn polisi gosod, a'i o gymuned lle cefa tai adeiladu, o gymuned i cyfagos neu o'r sir gyfan. Mae'n amlwg mae prif achos y gwrthwynebiad yw diffyg tystiolaeth o'r angen yng nghymuned botwnog a chymuned diffiniol. Gallai'r methiant hwn i adnabod ymhenion lleol o'r cychwyn greu oedi a chostau chwnegol i'r datblygwr, niweidio enw da y Gymdeithas Dai, enw'n dicter yn erbyn trigolion y tai newydd, neu hyd yn oed atal y datblygiad rhaid digwydd. Colled enfawr yn ardal lle mae prinder dybryd o gartrefi fforddiadwy. Yn lle am cyngorifon damcaniaethol o angen a galw, dylai cynlluniau datblygu a strategaethau tai a dododau lleol gael ei lliwio gan dystiolaeth o anghanion lleol ar lefel cymunedau unigol. Dylai awdurdodau lleol gynnal asesiad rheolaidd o anghenion bob cymuned ar y cyd a chynghorau cymuned. A bydd y rhain y darparu sylfaen dystiolaeth go iawn ar gyfer penderfynu ar ddatrysiadau tai priodol, adnabod cyfleoedd lleol i ddolli'r angen a gynnal cyflwyno achos dros fuddsoddi ar eu gyhoeddus. Mae'r anghyfartaledd economaidd a chymdeithasol a achosau gan farchnad dai agored yn creu ansicrwydd, ansefydlogrwydd a phoen meddwl difrifol i'r rhai sy'n chwilio am gartre. Rhaid i ni gael mwy o reolaeth ar farchnad dai os ydym am gynnal y boblogaeth lleol mewn cymuned y Cymraeg a thrwy hynny diogelu dyfodol ysgolion gwledig, gwasanaethau lleol a yr economi lleol. Dy awdurdodau lleol yng Nghymru allu ymyried yn y farchnad dai er mwyn blaenoriaethu anghenion tai y boblogaeth lleol a chyflogi eu cymunedau. Yn benodol, dylai fod ganddyn bywerau i sefydlu marchnad dai lleol mewn ardaloedd lle mae cyfran uchel o'r boblogaeth lleol wedi eu prisio allan o'r farchnad agored. Byddai'r awdurdod lleol yn sefydlu ffiniau'r farchnad dai lleol yn gosod amodau ar brynu gwerthu agos o tai o fewn yr ardal er mwyn penderfynu pwy fydd yn cael byw mewn llety penodol. A mewn cymunedau Cymraeg, dylai'r meini prawn statws preswyl a chyflogaeth hefyd gynnwys targedau ar gyfer dyrannu tai cymdeithasol a fforddiadwy i siaradwyr Cymraeg lleol.
Byddai sefydlu marchnad o trai lleol yn gyfer cyllid i'w trefniau rhentu o fantau sylweddol i'r boblogaeth leol sydd ar hyn o bryd yn cael eu prisio allan o'r marchnad. Mater i Nodedd Cymru ar yr awdurdod lleol fydde ystyried priodoldeb iawn da i bechnogion tai bresennol mewn marchnadau leol sy'n dymuno gwerthu eu cartrefi. Mae gennym dyfodiad o gymunedau yn prynu, datblygu a rheoli asedau lleol yn mwyn darparu gwasanaethau fodol, megis tyfarndau, siopau cymunedol a phrosiectau yn ei ymwneudol. Tra bod Llywodraeth Cymru eisiau sy'n cydnabod gallu cymunedau lleol i fynd i'r afael ein henion tai eu hunain, mae sawl cymuned o dan anfantais pan mae tîl feddiannwyr yn penderfynu gwerthu darn o dir neu adeilad y gellid i ddefnyddio ar gyfer tai fforddiadwy. Yn yr alban, mae'r polisi hawl gymunedol i brynu yn galluogi cymunedau sy'n cyfresgu buddiant cymunedol mewn tir y geiddo i gael yr opsiwn cyntaf i brynu pan geithi gynnig i werthu. Cyhoeddwyd adroddiad pwysig gan y Sefydliad Materion Cymreig, Cwmpas a'r Pwyllgor Llywodraethu a Thai yn 2022 sydd i gyd yn argymell cyflwyno hawl gymunedol i brynu yng Nghymru. Mae Cymdeithas Iaith yn cefnogi'r alwad yma er mwyn grymuso cymunedau i brynu tir y geiddo o ddiwrth i ddarlunio preifat a chyhoeddus at ddibenion cymunedol gan gynnwys tai fforddiadwy ar gyfer y boblogaeth lleol. Mae gan y sector gymunedol botensial diamheuol i ddod yn ddarparwyr prif ffrwd o dai fforddiadwy i'w prynu a'i rentu, ochr yn ochr a chymdeithas y tai ac awdurdodau lleol. Mae'n mynd sefyllfa unigryw i godi equity a benthyciadau yn eu cymunedau ar gyfer prynu neu adeiladu tai ac asedau eraill. Er mwyn datgloi a gwneud y mwyaf o'r potensiwn hwn, dylai Llywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol gynnu cymorth ariannol ar ffurf grantiau, buddsoddi'r equity a benthyciadau rhwng isel sy'n cael gostau sefydlu mantra newydd a datblygu prosiectau cyfalaf. Mae'r sector rhentu preifat yn cyfri am 14% o gyfanswm stoc tai Cymru, tua 200,000 o gartrefi. Mae landlodau'r preifat yn ymrywio o unigolion sydd wedi etifeddu y cartref hiriol neu wedi buddsoddi mewn eiddo fel cynllun pensiwn i sefydliadau masnachol sydd am wneud yr enw mwyaf posib mewn cyfnod byr. Rhaid cofio nad yw'r sector hwn yn cynnig llawer o sicrwydd na sefydlogrwydd i'r tenantiad yn bennaf oherwydd arferion anerbyniol nifer o landlodiad. Er enghraifft, codi'r rhentu a raddfa llawer i'w chrychwyddiant a therfynu tenantiaethau er arfer rybydd er bod y tenantiaid heb dorri unrhyw amodau tenantiaeth. Nodaf fel enghraifft staff o'r organ, tîr feddiannol mawr ar Ynys Môn, yn bygwydd troi tenantiaid allan o'i cartrefi y llynedd er mwyn gwasanaeth tai fel llety gwyliau a'r rhentu uwch. Arferion sy'n anerbyniol mewn cymdeithas wahar, ond heb fod yn anghyfreithlon. Os ydym am weld y sector hynny preifat yn dod yn opsiwn realistig ar gyfer mwy o bobl sengl a theuniodd, bydd angen newidiadau polisi arnom sy'n rhoi mwy o reolaeth ar sentri a llawer gwedd sicrwydd i'r tenantiaid. Mae Cynhadledd Iaith yn cefnogi rhoi'r hawl i ddynantiaid preifat derbyn contractau diogel sy'n rhoi sicrwydd yn dyfiadaeth cryf o posib fel tenantiaid awdurdod lleol a chymdeithasau tai. Ydym hefyd am weld system rheoli rhentu annibynnol yn cael ei chyflwyno yn debyg i'r hen drefn rhentu teg i sicrhau i fod yn fforddiadwy i dynantiaid ar ein gwrsau. Mae'r holl wendidau dwi wedi tynnu sylwati nhw heddiw yn dystiolaeth glir bod y system dau bresennol wedi torri. Mae'n achosi canlyniadau newidio i gynifer o bobl a chymunedau yng Nghymru ac mae hefyd yn gweithio yn erbyn nodau Ddeddf llesiant cynnyddiaethau'r dyfodol. Dylai'r egwyddor datblygu cynaliadwy a nodau llesiant y ddeddf bod yn gongylfaen i'r system dau gyfan yng Nghymru. A mae'r Cymdeithas yn gael ymwrddodi gyfan yn y ddeddf trwy gyrhau y dyletswydd a'r gyf gyhoeddus i weithredio'r egwyddo datblygu cynaliadwy. Ac yn ogystal, dylai'r dyletswydd newydd cael ei hymestyn i gynnwys yr holl gyfranogwyr yn y system dau, megis tîr feddaniau preifat, datblygwyr tai a darparwyr tai cymunedol. Mae'n amlwg bod athroniaeth, neuodd hyfrydol o farchnad agored a dar reoleiddio gwasanaeth cyhoeddus wedi methu pobl a chymunedau Cymru. Mae'n rhaid i ni symud tuag at systemau amgen sy'n rhoi anghenion lleol cyn i nhw ac yn cydnabod tai fel asset cymdeithasol a diben gwasanaethu lles pawb. Gadewch i ni gymryd y cam cyntaf heddiw drwy gyflogi'r alwad o ddeddf i ddyflingar yn ystod tymor cysennol Llywodraeth Cymru. Diolch.